Faatalofa atu ua tamua mai Samoa i lenei itula ae usi mai e le faafofoga. A o tuli ai le faasalaga lua tausaga o le faipule o le itumalo o Lepa, le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e le toe auai i fonotaga a le Palemene, ae ua faaulu ai lana tagi faasaga i le Minisita o le Kapeneta, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, i tuuaiga o lona faaaoga o tupe a le Malo a o pulea e le HRPP le Malo. Na faamaonia mai e le Susuga Laauli na ua tatou fesiligia pe na oo atu se tusi ia te ia mai ia Tuilaepa o lana tali mai. E le i tuu atua le tusi i lona lima ae sa momoli atu i lona ofisa. E le i mafai ona faalauaitele mai lana tali ina ua o tatou fesiligia i sona finagalo, peitai na ia faapea mai faatatau le mataupu lea, o tapenaga ma faamatalaga uma o lo o tapena e ana loia. E le i mamao atu se faatalanoaga a le Afioga i le Minisita i luga o le EFKS o tuuaia ai le Taitai o le HRPP ma nisi Minisita o le Kapeneta talu ai i lo latou faaaoga o tupe a le Malo e ave ai o latou aiga i fafo mo togafitiga ma sikolasipi ae le i faia se faamaoniga a le Kapeneta. O lo o agia i lena faatalanoaga a Laauli le aliae o le mataupu lena i le Tala i le Tupe a le Malo i le taimi o le HRPP. Ae na tau e Tuilaepa i lana fono ma tusitala e manao e faamamā lona igoa ma lona aiga ua afaina. E silia le 400 tagata faigaluega faavaitaimi i Namibia i Niu Sila mai le Pasefika e ono toe foi atu i a latou galuega ma fale e api tumau ai i se taimi lata mai. O le vaega lea na lau ese mai nofoaga na aafia i lologa o le afā o Gabrielle ma avatu i le maota o le Ekalesia i Namibia e aofia ai aufaigaluega faavaitaimi atu i Fiti, Tuvalu, Samoa ma le Atu Solomona. Na tali malo ai le aulotu faapotopotoga a le Atua i Namibia le AOG Lotu Samoa. O le toatele lava o tagata na tali le AOG o le aufaigaluega faavaitaimi e aofia ai ma Taylor Crichton mai Samoa na taunuu atu le Aso Tofi faatasi ai ma le toa-46 isi sa nonofo ai le Taylor Corporation Accommodation i Puketapu. Na taufetuli uma i luga o le mauga i le taeao le Aso Lua ina ua loloto atu tafega ma lologa. Na faamatala e Taylor o le 5 i le taeao e feala ane ua tafe atu le vai i lalo o latou moega. Ma uu loa lava le mea e mafai ona ave ma tamomoe i nofoaga maualuluga. O le 47 lea o latou na tamomoe i luga o le mauga, na laulau taitoalima i le malaga a le helicopter, ae na maui loa le vai ma toe foi ane e vaai atu a latou meatotino. Ma e sa nonofo mai ai lava i le maota o le Ekalesia, ma faatoa maua ai foi se fesootaiga ma o latou aiga i Samoa talu mai le Aso Tofi. O le tala muamua lava a le latou aiga o fea na e i ai, sa faapea ua maliliu. Na talanoa atu ai foi le volunteer a le AOG Samoa le Susuga a Fuimaono Nathan Pulega. O le tele o tagata na o atu i Samoa, Fiti, Vanuatu ma Solomona, na iloga ona aafia i le faalavelave na tupu. Ua talia ai nei se taunuuga o le palota laitiiti a Vaimauga 3. E 17 fale palota ua atoa fai vaega o le itumalo ma fale palota faapitoa faasavali e lua i tua, lea ua faagasolo ai le faiga filifiliga a le itumalo Vaimauga 3. O le faamoemoe o le itumalo ua amata atu ai i le aso ma le aso Faraile o le vaiaso nei, 22 ma le 24 o Fepuali. Peitai, o maota ua atofa mo le palota laitiiti lea ua faia, e aofia ai ia le EFKS o Faatoia, Tanugamanono ma Vailima, ua atofa mo le palota muamua po o le pre-polling i le aso. Ae o fale palota i le aso 24, e aofia ai ia Ekalesia EFKS ma Maota Ekalesia Metotisi i Magiagi o Matautu Tai ma Matautu Uta, Maota o le AOG po o le Assembly of God i Leone, Maota o le Ekalesia Metotisi i Tanugamanono, EFKS i Loimata o Apaula, Metotisi i Papauta, ma Maota o Ekalesia Katoliko i Vailima ma Malolo Lelei. O le falemai Motootua ma le nofoaga o tamā ma tinā matutua i Mapuifagalele, o fale palota faasavali ia mo le motu i Upolu. Ae o le Maota Samoa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i Salelologa, o le fale palota faapitoa na mo le motu i Savaii. O le matai o i latou e toatolu o lo o tauvā mai i le aso ma le aso Faraile manumalo, o le a toe nofoia mai ai le 53 nofoa o le Palemene o Samoa, talu ona tuua le Malo e le faipule le Susuga Papali'i Niko Lee Hang. O le isi lea itumalo sa vavao le tau faamautuina o le latou ofisa palota mo le poloketi miliona tālā a le Malo. Peitai na tatou molimauina le toe maopoopo ai o itu uma ma umusa ai lo latou Maota Fono i Vailima i le masina talu ai. Taimi nei e fua i se faaiuga a le Faamasinoga le toe foi e fai palota laiti pe leai foi i itumalo e tolu na savali ese mai a latou faipule ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. O faipule o itumalo na e aofia ai Tuua Siuleota o Siumu, Mauusiosi Puepuemai o Vaa o Fonoti, ma Ale Vena Ale o Faleata 4. O le taunuuga o le faiga palota tele a le atunuu ia Aperila 2021, ua afua ai le 53 o nofoa o le Palemene o i ai nei talu le 10% mo nofoa tamaitai. I faamaumauga o le lola palota a Vaimauga 3 i tapenaga mo lana palota i le aso, e lata i le 200 palota agavaa i le palota muamua mo le vaega penisione ma tagata e i ai manaoga tumau. Peitai o tulaga masani ai lava le avanoa o le aso Faraile o le palota autu a le itumalo e palota uma ai tagata ua lesitala e aofia ai ma i latou na misi atu i le palota muamua ona o tuatuagia. I faamaumauga, e silia i le 4600 tagata lesitala o le lola a Vaimauga 3. Ua teena le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga le talosaga a le alii o Edward Fanueli e tatala ia i tua mai le falepuipui i Tanumalala. O le talosaga na valaau i le vaiaso ua mavae e tauala atu i lana loia le Susuga Leiataua Jerry Brunt. Saunoa le Faamasino Justice Tuala Warren, o le Faamasinoga Maualuga o lo o ia teena le talosaga peitai o taualumaga o lenei mataupu o le a fofoga i le aso 28 Aokuso 2023. Ae mo le taimi nei, pau vaega e mafai ona faalauiloa e le aufaasalalau, o le teena ai o le talosaga, talu faaeteetega i faamaumauga o lenei mataupu o lo o taatia mo le taimi taupoina e valaau ai. Ua savali i le 2 masina talu ona taofia Edward Fanueli i lalo o le vaaiga a leoleo ma o lo o ia teena uma moliaga faasaga ia te ia. O moliaga e sootaga i le maliu o se tamaitai leoleo i le aso 24 o Tesema 2022. E oo mai i le taimi nei o lo o taofia pea le tino maliu o le tamaitai i le falemaliu o le Tupua Tamasese Meaola i Motootua e talia ai le fomai faapitoa mo suesuega faaletulafono e iloa tonu ai le mafuaaga o le maliu. I lalo o le Tulafono Faavae numera 9.3, e leai se isi e tausalaina i se soligatulafono vagana ai ua faamaonia faaletulafono. Ae mo le taimi nei o lo o taofia pea Edward Fanueli i Tanumalala mo le isi 6 masina e faatoa iloilo ai lana tetee i moliaga a leoleo e sootaga i le maliu o le tamaitai leoleo. O aua tamua nā mai Samoa lenei itulā manuia taualumaga o toe lenei foi aso.